Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mastor Arkan. Aziya 6 tarík Me 2023, cónibaror hóbor loiyóre ARM News ottún házir óigiyé. Bormar hókumotor torfóttún cántir torof loiyóre delegation ibá matai baade, ehónor thaimor mazé ódode embassy nam dóijje dé háñtalla bóliyóre Rohingyar torfóttún hoitó saádde ki hoitó sailé, Bormar hókumotor torfóttún iín ICJ ttún basibólla bóliyóre ehónor thaimor Me macor mazé Bormar hókumotor torfóttún ICJ r mazé report tola foribó dé háñtalla bóliyóre kessú Rohingya lizaiyóre taráre ligiyó hoiyóre ICJ r bisarottún háribolla kucíc gorédde bóliyóre yó hoiyé. Bormar hókumotor torfóttún honóggua Rohingyare cántir torof loiyóre repatriation nogorédde háñtalla bóliyóre Bormar hókumot ferak bazi de ennán buzá dade duniyaiye hoi fare bóliyóre yó hoiyé. Duniyaire foijjonto Bormar hókumote salaki gorédde ennán dahá zar bóliyóre yó refugee kempottún hoiyé. Te goto haliya delegation ibá zai baade cántir torof loi taráre kempo foijjonto dahái baade yó ódode embassy guard or nam dóredde háñtalla bóliyóre honóggua Rohingya zaibolla yó cántir torof loi razi nái bóliyóre yó hoiyé. Aziya 6 bosór baade foijjonto ódode hotá ekkán hoódde háñtalla bóliyóre añára Rohingya ókkol zeéne refugee kempot así ítara razi nái bóliyóre yó refugee kempottún Rohingyar hórkoti uggúa ye midiyar mazé zanaiyé dé yó asé. Goto haliya 5 tarík Me 2023 or hálotor mazé Bangladecór torfóttún Rohingya só 20 zon loiyóre endilla Bangladecór uttom zimmadar háñt zon loiyóre Borma Arkanor mazé Mondur mazé sófor óiye dé asé. E Teknaf elahattún zaiyéne tará cip loiyóre giyé bóliyóre yó hoiyé. Endilla cip loiyóre zaiyóre endilla Bormar hókumotor torfóttún taráre estokbal gorí tulí loiyóre taráre endilla kempo ókkol daháiye bóliyóre yó hoiyé. Endilla taráre kempo ókkol dahái baade refugee kempottún giyé dé ítarattún fusár loiyé dé ki hoitó sailé, tuáñrattún ki sual asé né en hoiyóre fusár loiyóre tarár torfóttún añára kempot notáikkúm bóliyóre yó hoiyé. Añára aintó mone hoódde óile añáráre citizenship diya foribó, añárar zaga sompotti hókumotottú torfóttún zendilla lei félaiyé endilla añáráre diya foribó, añárar goru sólor zendilla lei félaiyé endilla añáráre diya foribó bóliyóre yó hoiyé. Noóile añára Bangladecóttun refugee kempot nuaccúm bóliyóre yó hoiyé. Bangladecór zobinor uore yó añára ehón refugee ói táikki dé hálotor mazé, ehón zodi nizor decót aái baade yó zodi refugee kempot táka foredde óile añára notáikkúm bóliyóre yó hoiyé. Ódode kempot dikká gorí bainné dé iín gór hoiyóre baníle yó ehónor thaimor mazé iín training kempo bainné dé bóliyóre yó hoiyé. Endilla Bangladecór torfóttún goto haliya delegation giyé dé íbar torfóttún hoiyé dé ki hoitó sailé, Bormar hókumotor torfóttún ze karwai gán goijjé, yián Rohingyattú nohaçé bóliyóre yó hoiyé. Endilla Bangladecóttun giyé dé ítarare wada cántir torof loiyóre Bormar hókumotor torfóttun lizaibólla bóliyóre Mondur mazé zeéne IDP kempo, kempot dikká gorí bainné dé asé, endilla taráre daháiye bóliyóre yó AFP News or mazé Rohingyar hórkoti zene diyé dé yó asé. Endilla Bangladecór zimmadar ókkol cántir torof loi zaiyóre hát hali torof saiyé bóliyóre yó hoiyé. Endilla diyén farar mazé tará zaiyóre zeéne kempo ókkol bainné endilla cántir torof loi saiyé bóliyóre yó hoiyé. Endilla naingenta nodedde óile, decór hók nodedde óile añára nuaccúm bóliyóre yó hóboror mazé zanaiyé dé yó asé. Ze tará giyé tará eçé uggúa maiyafuaye hoiyé dé ki hoilé, ehónor thaimor mazé sekin ókkol bainné dé eçé bútore bazaror uti endilla dhaktorhána ókkolor bebosta hom bóliyóre yó hoiyé. Rohingya ókkolore cántir torof loiyóre Bormar hókumotor torfóttun lizaibói hoi hoiyóre honóggua Rohingyare aijjó foijjonto nizor wotonor mazé naingenta kaád diyóre nonizade háñtalla bóliyóre iín ódde ferak bazi gorédde bóliyóre yó hoiyé. Endilla Bangladecór Triple RCr komicon zimmadar Muhammad Mizanur Rahmanor torfóttun hoiyé dé ki hoitó sailé, Bormar torfóttun ennán karwai gorédde ennán cántir torofor karwai dahá nozar bóliyóre yó hoiyé. Endilla UN or torfóttun aró hoiyé dé ki hoilé, iín Bangladec loiyóre Borma loiyóre tará mocora gorí giyé dé bóliyóre yó hoiyé. Eçé honó UN cámil nái bóliyóre hoiyé. UN e Rohingyar cánti saádde bóliyóre yó hoiyé. UN or torfóttun Bormattú Bangladec miliyóre cántir torof loi manúic dedde óile UN sáf tákibo dé bóliyóre yó hoiyé. UN hoóde íba óilde duniyar uggúa bajet hísafe UN zeçé zeçé cámil notáke bóliyóre yó hoiyé. Endilla goto haliyar dinor mazé Bormar decor Arkan hoóde ennánor mazé ze tará sófor óiye, tará cánti sófor noói bóliyóre yó hoiyé. Endilla Arkanot zaiyóre tará cántir torof loiyóre refugee kempot zeéne bainné, endilla sai faijjé dé ennán bóliyóre Bangladecóre cúkuriya goijjé, kiyólla hoitó sailé, endilla zodi añára saitó zai no faittám bóliyóre Bormar hókumote lizaiyóre añáráre ferak bazi goittó bóliyóre yó hoiyé. Endilla Bormar hókumotor lawaka zimmadaror torfóttun hoiyé dé ki hoitó sailé, tuáñra aái baade tuáñrattú embassy card dóra foribó, embassy card loiyóre tuáñra naingenta cók gór gorá foribó buli yóre yó hoiyér. Endilla Ruáingar hórkoti dui zone hoiyé dé, éçe bútore aró hoiyé dé ki hoilé, añáráre zodi tuáñrattú ainto mone hoódde óile, ek lombor mazé añáráre naiyan táse sé fiya diya foribó. Dui lombor mazé añárar mula naiyan mazé añáráre diya foribó. Tin lombor mazé añárar hótu foron ziín hótom goijjé iín añárar gunáre diya foribó buli yóre yó hoiyé. Endilla uggúa maiyafua sual goijjé dé, aró ki hoiyé hoitó sailé, tuáñra zodi añárar fíça doódde óile, tuáñrattú gór baní diya no foribó buli yóre hoiyé. Añárar gór añára duk gorí fari, zeéne fari engorí añára gór baniyum buli yóre hoiyé. Foóila fottom onnán huá foribó kiyólla hoitó sailé, añárar hókgan añáráre cúndor gorí diya foribó buli yóre hoiyé. 135 zat zeéngorí Bormár decór mazé cánti ustoror loi aza-azi loi soli farer, añára Ruáingattúno sola foribó buli yóre hoiyé. Añára hóde Ruáinga ódode Bormár ethnic minority hóde manúic buli yóre hoiyé. Bormár hókumotor torofóttun añáráre eçé aní baade kempór mazé rakí dibálla iín political gorédde buli yóre yó AFP News or mazé zanaiyé diyé asé. Bormár hókumotor torofóttun cánti ustoror loiyóre Ruáinga ókkolor repatriation goríbo hoiyóre, honóggua Ruáingar aijó foijjonto cánti ustoror loiyóre repatriation no gorédde dahá zar buli yóre hoiyé. Endilla ehónor thaimor mazé zodi Bormár hókumot loiyóre, Bangladecór hókumot loiyóre cámila gorí zodi manúic ókkol dibálla saádde óile, honóggua Ruáinga cánti ustoror loi zai faredde óile zaibou dé buli yóre hoiyé. Endilla ehónor thaimor mazé Bormár hókumotor torofóttun ódede 2018, 2019 or mazé ze karwai goijjé, ehónor thaimottú 2023 ot aái baade yó karwai innán gorédde buli yóre hoiyé. National Verification Card, Ruáingar card noó buli yóre hoiyé. Ruáingar torofóttu luwa foredde óile, naiyan táile óile diya foribó buli yóre yó Ruáingar torofóttun hoiyé. Refugee kempottún ze bái engin giyé, tará cántir torof loi hoilé yó, tará kessú Bangla hotá hoiyé dé nolla buli kessú Ruáinga perecani óiye.